Nigo bwairire marogoba nenyomba nebicha yago, Ongosega-sega ngwechanda, nki kiabete nyomba minto? Nigo tore bosa mwanyabanto, ntori goisanika binto, Egacha goikera okang'anya, bosoku baba nobororo, Tiga twagache minto baba, amatemwa namange tweteire amo, Twerende nense omwanchi one, amang'ana y'abanto tweteria are, Neitiria yare nakoreta asore, nasomire amange ntaroche asore, Narerire sana nainyoire atambe, namanyire binge biarenge asore. Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere. Igo natangatangie nitire nche nagosire naetaetire meche nitire nche nagosire nobwanchani bwago nainyoire inche naigweka kwa nyanchete mburetwe kwabera omorugi one bwegetinge tosibetwe na tata samarwaito Endelea kumweleza. Food processing Bas. from kitchen to dining room to mesa. Eh, ni ebi nebinto bire nkoreta food processing bono buna aye omwana bwa bwa ye chitachiri food processing ni kiri obisio koruga koria okobobeka proper. I will also revisit your menu, manye diet, manye ng'a nki okori at a particular given time. Korwa abwo ninkorete egento gekorokwa ng'a mind control. Togokemanya. Eyio nero endugu. Ah! Eh? Aye tira, aye kwang'ikire. Okay, madam, eh, sitaki kukujieleza sana, but naona are gochaga your daddy tomeranete. Iyo. Ng'aki are? We met your dad. Yes. Kwa hoteli fulani ya kifahari tulikuwa tuna Paris. The man introduced himself na ako hivyo. Hata milango ukitaka mlango kama hii nataka akue busy. Kifi mlango atasugua naosha na ng'ara. This guy is anamwaminia. Huyu jamaa anapiga kazi kuliko ni mchapa kazi. Hmm? These are the Ni things that he mchapa does kazi. for the country. Okay. So tuko Alafu? hapa kwa sababu ya kazi. Baba ndiye amemtuma hapa. Haya. Baba yuko, mnaweza enda mrudi baadaye. Baba yuko alienda kazi. Alafu uko na namba yake, unaweza mpigia simu akwambie atakuja. Okay, saa ngapi. okay, madam. Why is nga ye waiting room ye? Waiting room, visitors waiting desk. No togoturisa. Aye ndugu. Okay, sikia. Aye nabo kwenda. Okay, ni hivi. It's either muende mumungoja akikuja ndo mrudi, ama mumpigie simu mumuulize atakuja saa ngapi. Akishawaambia ndio mjue vile mnafanya. Na Si uko na namba yake? Sawa sawa. Na Okay. okay. Kwa kutole na onye juice na so. Aya, mrembo. Sawa sawa. Unanga welcoming note. Huyu nimemleta. Masharti ya kwanza yaani asikaribie watu wa nyumbani sana. Another thing, this guy make sure that asiweke supu kwa nyama and be careful. Tingo saririe gasi ndugu. Ikitari kya jatoleta mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono asi. Ai wakorire. Next time watu karibisa ime. Sijui aro. Asante. Madam, igo bono osobwenge. Unaelewa Kikisii ama both? Ah, ongea. Hey, chine. No chonyala. Nkoigwere Kegusii gose go pick all. Can you say what you want to say? I am say is is go this man is Unapiga live. kelele, unaniumiza masikio. Hebu ongea kitu kinaeleweka. Ah ah. Come this. Ka. Ntirindi nekero Yesu arache, ere niere gaki mpaka aboke torakwana nere, ntwanchaine. Ere ntokogenda mwaye na na nonya na obonyeni agogokomba riga kwamotebia yaye ebitigera nyancha amariere. Bono naki nare gogotebia ng'a, ase bono iga, Obogima nabo bokomochi gokong'a, lakini mbogokong'a ekero bwebwatete buya. Abande bagoteba mbakorenda entakana, lakini rende na entakana eye, ekero yebwatete buya, naende gochia mosuko ninde aragotaria orarore ase chintakana buna chitigire chikorete chikorete ebinto. Naende gochia omanyete mambia ere nabo oranyore kwang'etanirie bwona. Chikorete ebinto, entakana ekwebwata buya ekwebwata buya, aye noigwe ai ai aye okwebwata buya pi, okonya koboria Nyasaye akaira abaibori gaki nainche ndwanerere, nainche ngokobekera ande amasabo. Igo ogocha gokumia ng'a eye ense yaito. Kwaigure? Iga entakana ekero ekwebwata buya, naro Nyasaye akomobwatisia, naria ase are, naro bwebwata buya, yabioka. Naki eki nare kogotebia ng'a, yaani ngotebi ng'a obogima bwa ense eye borobwo na obokong'u, lakini ebwate buya buna mama omino arenge. Nonya ore gento kia monto, nimanyete buna gechemba one na omoenenu, omanyete agocha arete siringi mia mbiri inse abwo. Arete chianga chiria chiaye chiria imogorerete chingiya chingiya arare arute abwo nonya na abwo ere arore, gose arute eroom eria yago, arore gose nkwerengi ore nonya na okwerengi. Omanyete ecctv nere aria, egokomoreka iga ache anyore bono okwerengi. Kei! Inche bono nagosekire akarumu kabwate ecctv, buna ogokuna egento, gechemba na omoenenu, agocha arore eyanga eye yaye nkwerenge, igo kwebwatire bobe. Aye tiga, ebwate buya orore buna otabioka. Nimewasikia. Apart from kupigapiga kelele yenyu, the only thing nimesikia ni kuna mtu anataka kazi. Mimi si ati anataka, alipewa kazi. Okay, Amekuja. wherever kama ulipewa haukupewa it's okay. Yeah. Lakini vile mliingia kwa For hii sure. compound, mlipata hii compound ilikuwa so quiet. For sure. Na sijui mbona mnakuja mnapiga piga kelele hapa kuniharibu masikio. For sure, for sure. Anyway, it's okay. Mtampigia baba simu, mtaongea na yeye. Is that okay? For sure. Omanyete abana ba siku hizi mobwate ensonga. Joy, now listen. Mimi naitwa Kamjis. Lele nilikwambia. Unajirudia rudia nini? Si nilisikia? I'm Kamjis, right? A very good friend to your dad. Bwana Ken. Nimekuja hapa kwa sababu ya kazi nilivyokuambia na nimemleta huyu akuje kufanya kazi hapa. Yeah. Let me tell you something Joy. Wewe ni mtoto mdogo sana. Nimekuona vile una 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 unakuwa mkubwa. If I can remember when I was 13 years doing my class 8 exam. So how is that my business? Listen. Toa siku hizi hamna adabu. Ulikuwa sijui ni darasa la tatu, unatembea tembea huku ukijipunguza makamasi, ukijipenga makamasi. Nilikulea. We've been very good friends with your family. Baba yangu akiwa pale USA ali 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 yani alichukua baba yako pale akampa kazi. So kidogo ni kama nina shares hapa nyumbani. Mimi I'm a family friend, right? A very good family friend. Friend, sorry. Na hivi vile tuko hapa tuko sababu ya kazi. Mimi mwenyewe nimesoma, nimeenda kule Germany ambako nimesomea actuarial science. Botuko gechemba nacha mambi onyora gingosi bia ebinto oeta mega yane iga ngochi komokwa komoramborera okoboko omokwanie ende ki namororire gaki na ekaseni yane tankwaneti oimoke chisuguri nare nasibi nabegete chikamoka amache ng'ire nyomba ochirigereri ogenda ochinyenyera ogenda tinamanya ninki. Bono inche gaki omanyete ekero mama arenge moyo twarenge abasani neba mama omonto orenge twanchaine mono twarenge gokwana ebinto goetani biria arenge gontebia buna omwana oye arenge gontebia ebinto bia ime mono bia ime mono na nagotebia. Amagana arenge gontebia ayago ninyamaete, aya gechemba ninyamaete, aya tata ninyamaete, aya nkoro omogaka ogo ninyamaete. na abande. Bono ase aywo, minto omanyete tari are, buna nesabusetie amagoro oka iga, ngetera orobago gocha buna naturumbogete, tindi korina gari naende koirana, igo naende na okogoro ngochiera iga ng'ete orobago ng'ende. Namogontebia buna mori comfortable, kinde iga iga. Enigo bwairire marogoba ndenyomba nebicha yago ongosegasega ngwecha Ebuku bono iga, amang'ana are enkoro yago aria ogokorera abanto naende, buna kare amabe, mpaka akoiranere, ekeboko ke mpaka ekeboko kia nyasaye gegoake. Hata vile umetuongelesha hapa, labda ni furaha mingi, labda ulikuwa kwa mambo mengine. Tumesoma mama, sawa sawa, Sawa. na tuko hapa kwa ajili ya kazi, tuko hapa kwa sababu tunataka kumwona bwana Ken. Aya, okay. Ah, ndiposa tumefika hapa. Tulikutana na baba yako. Nilikuwa kule kwenye mkahawa nikisherehekea kidogo na marafiki zangu. Pale ndipo nilikuwa na huyu kijana wangu Kiuma. Okay. Tukaongea na baba yako. Akaniambia kwamba alikuwa anatafuta mtu wa kufanya kazi. Na mimi kwa sababu ni ndugu yangu na amekuwa akitafuta kazi, nikaona ni vizuri nimlete ili angalau apate hata, unajua maisha ni magumu. Oh, Sawa. nikaona wacha ni vizuri nimlete, nikamwambia this guy can work, can really work. Actually ukimwangalia hivi ni msomi. Yeah, yeah. Huyu jamaa amesoma, ni engineer. Vizuri sana. Ni engineer huyu. Ikifika mambo kama ya gari, kama hili gari lenu likiharibika, huyu jamaa anashughulikia. Ni kazi hakuna. Pale kwa upishi pia akaenda akaongeza kisomo kidogo, sasa anafanya upishi, mambo ya catering. Kwa hivyo pia shida ya tumbo imeshughulikiwa ukimwona huyu. Ah, hata nitamwambia nitengeneze diet kidogo. Ah, huyu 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 jamaa ni mwenye furaha sana eh? Huyu anafanya mapishi yote, engineering ile ya jikoni ni yeye. Ikifika engineering ya kuangalia geti All ni round, yeye. I'm all round. Ikifika ni gari All ni round. yeye. Kwa hivyo akiwa hapa kazi itakuwa sawa, na babake na baba yako alisema kwamba iwapo ni kijana ambaye anajituma, wacha aje afanye kazi. Ndiposa nimemleta hapa. Kama baba yako hayuko, wacha mimi nielekee, ila naomba uturuhusu, umruhusu, uturuhusu yeye abaki hapa ili babako akija waweze kuelewana. Kama bono monto ki oyo omineti bono ng'aki omineti monto ki oyo egento nkere gwakwanire iga igo na igo ng'a, ya omonto nare omineti gose omanyete. Yaya, anche onde tayomineti, omanyete, mama agaitire, naye noe anche tomaete mama agaitire, ko ntomaeti oyo omoitete, ntomaeti oyo omoitete gose aye nomaete oyo omoitete. Inche yaya timanyeti gaki nkamanya omosani one gaki naende. Eeh bono naki natebera igo, lakini bono ekero omonto agoikaransa mwaye, aikaransete mwaye nyomba, gaki akoba akobanga goita omoibori bwa omonto, akobanga pi goita omoibori bwa omonto, tamaeti eki kerachi kobera abana baye, tamaeti aba abaamate baye naki bakoba naki bakoigwa. Omanyete emiaka eria ekero tata asirete, nabake twarenge narenge, nonye ngechemba na omokene narenge bono ntwaroche, lakini bono na mama asire, ntoroche, buna korora tore. Ndagete abakoro igo bagoteba buna ekegusii kegoteba, otarachi konacha. Ebagoteba ng'a otaranacha omoragia, onyora kwarengereirie. Nabo igo. Bono iga kemaanishete iga, bono ekero gwaitire omoibori bwa omonto surely, naki kwamanya abana baye ake bagotigara, inki kegogokonya buna aye? Inki keragokonye ase obogima bwao? Gose, naki eamate ya abanto bande ekoigwa, gose naki gwarengereria aye nki ogokonya, naki abana ba abande batigara, efaida ki omonto oranyore goita omonto, nki otamotigera akore ebinto biaye, eke engaki nyasaye akomoira. I hope umesikia. Ankaa hapa kidogo akisubiri mzee. By the way, unafanya nini siku hizi? Oh, Mm. niko tu hapa kwa nyumba. Ah, Mhm. kisomo vipi? Oh. Unauliza story na shule. Eh. Nimefanya law. Ah, I'm still in the university mwaka Mm. wangu wa sita. wow. Yeah. Amazing. Thank So you are a lawyer. Yeah. Ikifika ni wanasheria kidogo unapambana na wahalifu. Mhm, walifu Hmm? ndani. Unaipata? Ni wasomi sisi wote. Eh, si wote tumesoma. Vizuri. Haya. Unajua, sisi I finished my studies pale Germany. Eh, uliku ulitoka Germany lini? Nimepita miezi sita tu. Oh, yeah. Nimekuwa kuwa hapa kwa sababu ya shughuli mbili za hapa na pale. But I'm in town. Vizuri. Ukipata muda twende mahali tupate hata kikombe cha chai eh? I'll make sure I call you. Eh, na umekuwa mkubwa kweli Yeah, kweli. Asante. Mm? Very nice. Ayokyo. Oh. Ono ntetonde ndirigasi. Egasi nero nkorinda. Igasi ye nakoretire ntete bono orende igasi. Kwarorire buna abanto baibangete ise are majuu. Wewe ni nini rende geita nani she's a lawyer right linda kazi unanorega mang'ana ya mang'ana manga mange abasubati chirongi nini nini ekirigwaka nirie esigati usoka isiko look for a skirt outside there but inside the compound it's prohibited all right mambo ya skirt tikana chisikati isiko kugwani isikati kende isiko know that these are your bosses know that these are your employees fanya kazi nindi imang'ana kitchen make sure kwamba chochote ambacho umeambiwa ufanye fanya ukiwa ndindira igasi ndindira amasikani yani gintu nkeyo nsigete buna nsigete muzekere Enigo bwairire mwarogoba ndenyo.